Merhaba kahraman. Babam beni ava götürecekti ama hala gelmedi. Çok uzağa gittik hala gelmedi. Karacahisar Kalesi'ne. Sana müjde vermeye geldim zaten. Uçan at gelmek üzere. Uçan at mı? Sessiz ol. Eğer uçan atı görmek istiyorsan obanın arkasındaki koca çınarın yanına gel, tamam mı? Hem ilk avını da uçan atın sırtında yaparsın. Alp giysilerini sakın giyme. Tamam. Tek başına gezice gelmen lazım. Hadi şimdi otağa gidip hazırlan. Ben seni koca çınarın yanında bekliyorum. Hayrola Darius? Darius bize güzel masallar anlatır. O vakit. Aferin sana çocuk. Gündüz nerede? Uykum var demişti Halime Sultan. Alp kıyafetini de çıkarmış. Örgü de buradadır. Al Çiçek. Ben de talimhanenin oralara bakacağım. Sen kuyunun oralara gidersin. Emredersin Halime Sultan. Hafsa haydi. Allah'ım ya Rabbim. Hiçbir yerde yok. Nerededir bu çocuk? Al Çiçek. Yok Halime Hatun. Al Çiçek. Nöbetçi Alplere haber edesin. Gündüzü aramaya başlasınlar. Hafsa, talimhanenin arkasına bakalım. Haydi yürü. Neredesin uçan at? Gündüz Alp. Ne işin var burada? Hayır sen git. Ben uçan atı göreceğim. Ne diyorsun Gündüz? Ne uçan atı? Darius! Uçan atı görmem için ona gitmesini söyle Darius. Sen ne ararsın burada? Gündüz, obaya koş. Alp sen ne dersin? Seni soysuz herif. Ekmeğini yediğin ele tükürürsün ha? Gündüz! Katil. Yetiş Samsat yetiş. Gündüz! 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 Kardeş, ne oldu sana? Bu halin nedir? Kim yaptı sana bunu? Söyleyesin hadi. Darius, Gündüz'ü kaçırdı.
katil. Alp'imizi öldürdün. Babam seni yakalayacak. Babam senin dairesinde canını okuyacak. Bırak! Bırak beni! Önce seni benim elimden kurtarması lazım. Bırak beni! Bırak! Gir içine, gir içine. Titan. Demek Ertuğrul'un oğlunu bana getirdin ha. Bundan sonra da sana Kronos diyeceğim. Seni büyük bir şövalye olarak yetiştireceğim. Yeni evine hoş geldin küçük şövalye. Asker! Çabuk olun çabuk. Maria! Onu hemen götür buradan. Lanet olsun gözüm! Ustas, çocuğu götürmesi için Maria'ya yardım edin. İnat etme çocuk hadi. Bırak beni! Bırak beni! Geberteceğim o çocuğu! Bırak beni! Bırak beni! Yürü! Yürü be çocuk! Sana bir şey olmasını istemem. Lütfen sorun çıkarma. Efendim, Ne var? elimden gelen her şeyi yaptım fakat bundan sonra bu gözünüzü kullanamayacaksınız. Sen ne diyorsun be adam? Aklını mı kaçırdın? Lanet olası sen çocuk! Defol git buradan! Hepinizi geberteceğim. Hepinizi. Kapı! Gözünü çıkartıp babasına gönder. Babam seni doğduğuna pişman edecek. Belanı bulacaksın Ares. Senin de babanın da canı cehenneme. Aras! Şuraya bak. Gözümü çıkardı. Kutsal davamız için yaşaması gerek. Hem onu öldürürsem bütün çabalarımız boşa gidecek. Birliğimiz yakında gelecek. İşte o zaman hepsini kılıçtan geçireceğiz. Çocuk elimizdeyken Ertuğrul kaleye saldıramaz. Seninle ve babanla da daha hesabımız bitmedi.